Mae wedi bod yn fuddiol ofnadwy cael cyfarfod llwyth o bobl. Cael llwyth o gynigion i wneud internships dros yr haf ac i wirfoddoli ac lot of assistance advice a felly ymlaen a llwyth o bethau fatha heddiw sy'n helpu ni. Ac mae'n rhoi syniad i fi o beth dwi eisiau gwneud flwyddyn nesaf ac yn y blaen. Oes yna gymysgwedd gwych, enwedig mae lwyth o bobl sy'n neud i gyfraith felly llwyth opsiynau i fi. So jyst gwnewch mwyaf ohonyn nhw ac dod i bob un a da chi'n siŵr o ddysgu beth newydd o bob un. Dwi'n meddwl bod yn agor drysau i pobl. Dwi'n meddwl bod yna amrywiaeth o cyflogwyr yna a mae yna lot o agencies yna hefyd sydd efo connections ar hyd Gwynedd. Cyn mynd i'r Ffair, jyst edrych y pwy sy'n mynd, y restr o enwau, efallai meddwl am pwy bydd nhw eisiau mynd tuag at y fwyaf, beth sy'n diddori nhw fwyaf, paratoi CV a eisiau mynd ychydig bach efo nhw. Yn Bangor, a mae o'n ddiwrnod lle allan ni gymdeithasu efo pobl yn y byd busnes o wahanol feysydd mewn busnes o gyfraith i gwasanaeth sifil, i'r iechyd, felly dwi'n meddwl bod hynna'n hwb da i astudio yma lle. Drwy ddod yma i siarad efo nhw, dwi'n gwybod lot mwy wwan na be o'n i cwpl o oriannol. Mae'n bwysig bod chi'n dod, siarad efo pobl, cael gwybod beth sy'n mynd ymlaen, a mae o'n atab llwyth o gwestiynau. A mae yna bobl, os ydyn nhw'n yma ar y pryd, mae yna wahanol fatha o gysylltu efo nhw, hyd yn oed drwy'r brifysgol hyd yn oed. Mae o'n wych, mae o'n profiad da, a mae'n lleol hefyd, cael cwrdd â ffrindiau a pobl newydd drwy'r byd sydd yn deimlad cytrefol iawn.